Çatırdağğa nazar atsam, köz ögümde canlana. Milletimni millet içün yanıp ölgen erlerim. Ümütlerim tutaşa da küneş kibi allana. Peşman etme, dep bağıra Vatanımnıñ er yeri. Böyle sözlerni bizim belli şairimiz Şakir Selim öz icadında tarif ete. Şübesiz bizim yarımadamız cennet kibidir. Allağa şükürler olsun, biz qırımtatarlar öz ana toprağımızğa qaytıp keldik. Elbette bizni millet yapqan dinimiz, tilimiz ve medeniy tarihımızdır. Ondan da ğayrı bizim tarihiy abidelerimizdir. Böyle abidelerimizden birisi Qarasuvbazar qasabasında yerleşken Köktaş camisidir. Bu abide on yedinci asırğa ait olğan halqımıznıñ zenginligidir. Soñki yıllarda cami ağır alğa tüşken edi. Onıñ temirlev işleriniñ teşebbüsçisi Seyran Kerimov oldı. Onıñ sözlerine köre, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ ve kütleviy matbuat vastaları ile 2 523 rubley toplanıldı. Neticesinde yañı cami tiklenildi. Afsus ki, bu paralar tolusınen cami işine yeterli olamadı. Endi minaret ve cami azbarınıñ temirlev işleri soñuna yetip olamay. İstegi olğan vatandaşlarımız öz yardımlarını bere bileler. Çünki bizim camilerimiz birinci nevbette Allanıñ evidir ve halqımıznıñ menligidir.